Ustaz. Ya. Oke. Mesin selanjutnya namanya mesin hand sealer. Ya, mungkin teman-teman pengusaha sudah punya ya. Ini fungsinya untuk mengepres plastik yang jenisnya PP seperti ini. Cara pemakaiannya supaya tidak cepat rusak, ya ada trik-triknya yang harus teman-teman pengusaha tahu ya. Yang pertama harus tahu ya tombol sebelah sini ya. Ini adalah tombol untuk ukuran waktu ya pada saat ngesil ya seperti ini. Ya. Mungkin biasanya teman-teman pengusaha pada saat ngesil plastik ya, kalau lampunya belum mati suka langsung diangkat, hasilnya sobek seperti ini, meleleh. Coba Ya, lihat. seperti ini, ya. Jadi pada saat seal ya untuk ukuran waktunya terserah bebas mau 5 detik mau 8 detik, yang jelas pada saat setelah seal itu harus didiamkan dulu sekitar 4 sampai 5 detik ya. Setelah lampu mati. Ya, karena kalau misalkan lampunya mati itu elemennya masih panas. Nah, kalau misalkan setelah didiamkan 4-5 detik hasilnya akan lebih rapi seperti ini dan tidak ada lubang ya, yang akan masuk ke dalam kemasan. Itu trik-triknya supaya mesin ibu dan bapak